Assalamu alaikum. Tóile aijja añára saiyum de ziyán niki Middle East or Strait of Hormuz buli hoiyóre ship solasol asé de muk asé, yíanor babote sai. Tóile yían óilde bicí dangerous ekkán ar bicí powerful ekkán point duniyailla buli. Ze honó dece zodi rasta yíanoré control goijjé de óile, yíanor maáni óilde fura duniyairé ki gorón, hókumot gorón. Ar ze honó dece zodi yíanoré bondó goijjé de óile, mani ship solasol goré de Strait of Hormuz ziyán asé yíanoré zodi bondó goijjé de óile, yíanor maáni óilde fura duniyairé dóngco gorón. Ar Strait of Hormuz buli hoiyóre ziyán niki ship solé de gura mikká doriya asé, yían óilde fatáijja asé de 30 mail. Ar point yíanor nam óilde, mani gura mikká doijja yíanor nam óilde Strait of Hormuz buli hoó. Tóile Strait of Hormuz hoóde yíane ham goré de diyán doriyar mukoré join gorí diya asé. Tóile diyán doriyar muk join goijjé asé de rasta yían bái ship ókkol solasol goré fura duniyair mazé. Ar yían óilde Middle East or ziyán niki doijja asé, e doijjat. Ar yían óilde bicí cóñço, ótolla buli e cóñço Strait of Hormuz ziyán asé, yían óilde fura duniyailla buli bicí important, zoruri. Ar añára duniyair mazé 70% foijjonto zaga ókkol faniye kobza gorí félaiye. Ar sirif 30% duniyaiye kobza goijjé de, mani duniyair mazé 70% foijjonto fani ar 30% foijjonto zobin asé diya. Ar beca beci dece 80% foijjonto códori ókkol goré de, mani doriya yíanor dara, mani doriyar fot yían bái zade, Strait of Hormuz buli hoiyóre ziyán asé yían bái. Mani 2500 foijjonto ship ókkol solasol goré doriya yían bái. Doriya yían mani Strait of Hormuz ziyán asé yían bái. Zodi ze honó ship ókkol zodi asanor sáñte zai no fare de óile, ar ze honó ship ókkol zodi ar eçe block ói táke de óile Strait of Hormuz de yíanor mazé, e tonor mazé duniyar códori ókkol homi zagói. E endilla yían óiye ekkán ship block óilde March macót 2021 or mazé ekkán cargo ship block óiye, 6 din foijjonto accíl block óiyore. Ei yíanolla buli duniyair mazé 10 billion foijjonto US dollar thiañ ki óiye, luksán óiye. Yían ekkán sirif rasta control goríbar Persian Gulf adde ar Gulf of Oman asé de doijja Eden yíanor mukót asé diya. Ship ókkol beggín zade fottí ek decór kuna kuna cóñço rasta yían, doriya rasta yían façiyóre. Ar Persian Gulf zibá asé, ibá óilde bicí, yían óilde bicí zoruri. Kiyólla buli hoilé, yíane añcthuwán decór coastline ore share goré. Mani añcthuwán decór soror line ókkol asé. Kiyór kiyór buli hoilé, Iranor, Irakor, Kuwaitor, Saudiyar, Bahrainor, Dubair, Qataror, Omanor. Mani tará communicate ezzon loi ar ezzon, ekkán dec loi ar ekkán dec loi, fura duniyai loi foriso goríbolla buli Strait of Hormuz yían bicí zoruri e añcthuwán dec iínolla. Zodi tuñí zodi Middle East ore zano de óile, ar Middle East hoóde yíanoré duniyaiye siné de, í tarár telor bebca loi, tarár telor códori loi. Ar duniyair mazé tel hodin e foijjonto energy hodin ki source, 33% foijjonto ham ókkol gorá za de duniyair mazé telor dara. Endilla car solasol goré, car olla estemal goré, rel olla, plane olla, et cetera aró aró asé. Aró 70% foijjonto ham ókkol fura duniya agagura estemal goré, ódede gas loi ar de tel loiyóre. Beca beci decór mazé faa no za tel hodé nin. Ar tel ókkol bec bák faa za de Middle East or Arab countries ókkolottún. 50% foijjonto tel faa za e Arab country ttún, aró kudurotire gas ó faa za de 40% foijjonto. Yíanolla buli e Arab countries iínoré research goijjé de British or scientist ókkole Iranottún bec bák gasor ki asé, resource ókkol asé. Ótolla buli añára hoi faijjum de ki buli hoilé, Middle East hoóde yíanor mazé beca beci telor adde ar gesor bandal ókkol asé. Aró yián asan no, Strait of Hormuz hoódde ziyán doriyar muk asé, yiánoré koros gorí zonnan. Ére añcthuwa foijjonto ki asé? Dhiya asé, Strait of Hormuzor sairó dhahottún. Ére fañssúa foijjonto dhiyaré kontrol goré Irane. Ar tinnoré kontrol goittó saá UAE. Kintu 1970 salor mazé Iranor militari ókkole kontrol gorí félaiye ar tinnó dhiya inoré. Ótolla bóli Irane kontrol goré eriya yián guñçaré, Strait of Hormuz ziyán eriya asé yiánoré. Fañssán foijjonto decé tel ókkol kine Middle East ottún. Ére ek lombor óilde China, dui lombor mazé Japan, tin lombor mazé India, sair lombor mazé South Korea. Aró yián ekkán rasta tarálla bóli tel ókkol nizaibólla Strait of Hormuz doriya yián bái. Ar ges ókkol. 30 mail fatáijja asé dé doijja yián bái. Strait of Hormuz hóde ennan beci important e fañssúan decólla bóli. Ze honó karone zodi rasta yián block ói giyé dé óile doriyar e bodda bodda dec inot sodori ókkol totally stop ói zagói. E dec ín óilde China, Japan, India, South Korea.